Wilayah Blora sangat diperhitungkan. Kemudian di pool 2 saudara ada Raffi Yudhistio SKR Racing Team. MSW Nusantara kosong project. Rahasia perjalanan race berikutnya. Sepeda motor garapan dari Kades Muda Racing Blora Jawa Tengah di bawah komando Ketua Federasi Olahraga Balap Motor Laga Kusuma saudara yang Malu Setiawan bulan komandan dia bawa bendera SKR Racing. Ada pemelakuan kita tidak saudara Vicky Hadianto sebelah Hadianto jadi posisi kedua pergantian posisi.
kelima ditempati Diki Ardianto. Saudara 5 terbaik. Bebek